بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, aziya ekkán Arkanor jihador elan loiyóre Rohingya zatir muúntu házir óiyi, 2 tarík, 6 mac, 2025, Godura Baluháli hóde zaga yíanor modé ARA r mujahid ókkol loiyóre mukabela óiye. Ducmon, e munafek ókkol, ducmon daze duizon jahannamot giyé goi. Oi zor accíl, neçor daze zugazug goitté muckil accíl, elan dite deri óiye, mazarot báiyain. Tóile añára Arkanor zobinor modé hái maranor moksód sirif añára koumor hók ziyán hái félaiyé, añárar koumor hók ziyán loi félaiyé, yíanoré wafes loon mari mari. Añára Rohingya koumottú ar honó rasta nái de tollai añára Mog loiyóre maramari cúru goijjí de. Moge añárar bíçare hári loiyé de, añára Mogor bíçare hári noloi. Mog koum híba Indiattún, Nepalottún, bibinno zagattú aiyóre Arkanor zobinor modé añára Rohingya koumor bíça loi, Rohingya koumor zaga zobin loiyóre thanathaní gorí de tollai tarár loiyóre maramari cúru óiye. Incállah dua lagatar asé, mehénnot solat táibo, tarár loiyóre maramari tákiyum, zetodin foijjonto añárar zobin hásil gorí no fari. Rohingya koum, onora dua goríba, incállah dua, ARA r fokkóttun yián elan nama de, Arkanor zobinor modé, zetodin foijjonto añárar maa boinaindor bodola kiliyar no, zetodin foijjonto añárar zobinor añára hásil gorí no fari, etodin foijjonto ARA r mujahid ókkol Arkanottú firi no aibó, Arkanor zobinor modé tákibo, Arkanor zobin yián incállah dua hásil goijjum eddin no eddin. Ze zobinor modé añára zibon goijjí, ze zobinor modé añárar baf dada fotdada accíl, ze zobin añárar hók, ze zobin añárar meçi, ze zobinor modé añára zonom óiyi, zobin yián añára honódin eri no diyum. Te acá gorí Rohingya koum onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.